DUN Sarawak kemari mega ngemendarka RUU Konstitusyen Sarawak Ubah 2025 ti tau nambah nyentuk ngagai empat kaban baru ba Kaunsil Aum Perintah Nengeri MMKN ngelai siti agi penyulut ngenegap atur perintah nengeri. Pemutus iya diterang Speaker DUN Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar pengudah nerima sukung majoriti ADUN. Sebenarnya RUU tu dipejurai ke Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah sebedau belak dipejurai sekeda ADUN ti mega nyukung pengawa ngadu baru struktur kabinet dikena nipak guna pemansang maya hari itu. Maya berjurai ke RUU-nya, Datuk Sri Abdul Karim nerangka pengawak nambah Menteri Ngau Sapit Menteri ukai ketegal ngira pemayuh tubuh aja tang dikena nentuka penguat iriang tuai negeri tu. I just got back from Europe, my longest official trip actually. 19 days in three cities. And I feel so proud. Them, those that welcome us, Barcelona, they make arrangement, three ministers jumpa. And I feel so proud. You know the team they want, they only want to work with Sarawak. We want to collaborate with Sarawak. Even Barcelona FC allow me to see them, the president, the deputy president. And they gave Barcelona punya, I'm a supporter of Liverpool. Barcelona punya t-shirt with the Abang Joe there and the other one Sarawak, given by the top management. It's not easy to see the president, the deputy president, the chairman of Barcelona. And they say they want to have collaboration with Sarawak, not with others. Datuk Sri Abdul Karim mengamada pengawak nempa iring tuai ti berkualiti berguna ke timpuah serta pelasar ti cukup. Take many, many years to mold somebody into a leader, to mold somebody into a good minister. I wouldn't be able to speak this way if I had not gone through that 20 years of being in politics. Those who knows me in my first term, pertama kali saya dapat merasakan bahawa janggal untuk berucap sama ada dalam dewan ataupun di luar dewan. All of us went through that phase. All of us went through that phase. And that is why there's nothing wrong in grooming up. Ubah RUU nya mega ku ya nyawab jula ati Pelian Pemansang Pengudah COVID-19 PCDS 2030 tinggal merat pengentap atur perintah pemansang pengereja pengawak serta ngenegap ekosistem atur perintah nyeri batang penyungkak transformation Sarawak.